Nice to meet you. Biryani ke one plate along 20 rupees to. Karbi Anglong biryani. Aru, hi. Hey everyone, welcome back to my YouTube channel, Vishal Vlogs. Oh, don atum, pini abang ke nelitum kedam ke Akasi Ganga along, non alom Shivaratri mati di, lasi Akasi Ganga along hadak aningkanvang tame biver, lasi pining abang ke dunji pu jalo. Aningkanvang ta dun he kedun abang ke, chuning abang dunde sitame pining ta dun thulo lapu jirpo pen. Nang non pen batai ko-an po? Batai hini, batai hini po bo, non pining pen abang ke. Po East Karbi Anglong a border adung masi dolo, dak Akasi Ganga edi nangpaklang po. Aphrang hadak langsun tame the-o pu sitame non ke bihek lo, lapen hadak mondir lahai tame do. Kedam ke nelitum bangphli. Apo jangpo bhai tame dolo, lasi nanglang po, nangpaklang po lasi de. Non abang nelitum dak Parokhowa anang le lo. Lake Parokhowa ahithi lo. Non ke mane tovar pathe-o ma di yo. Langmepik anlo, lapu tame dolo. Krong phli atovar bon jo. Isi, hini, kethom, hala pu tame dolo aso. Tame main road ke la hini la he. Four way. Non abang ke nangle lo, dak Akasi Ganga a main gate athengno along si dolo, dak parking along hadi. Hu, laheno ya gate theklongle, theklongle ne. Ya, hu, non ne arlo lut pam paklang po. Bike abang dak si pasang lo, koson ne anam pinang po, jene ta pasang anam pote lapen gari abang lock kuri ri pusi pu hadi, halatum mo, hala gari terek asai beda po, hala arlo kebi atum hadi, na pari phan lasi pale na, nangpaklang ponpo de. Lake parking adim lo, counter ke adim. Lapen neli jirpo aphan tame chetong chelo dak yo. Oi, Rakesh, কেনেকা খবৰ? অ', বহুত দিন পৰা না লগ পাইছে। 2 মাহ, বহুত দিন মানে 2 months nesi dola hala pen, theklongle hadi, no, ekdom log. Laheno a gate ke Akasi Ganga a gate lo don atum, first gate lo. Lapen ha arlo tame do, nangpaklang ponthu po nanglitum aphan de. Oh, damn, monit ke-ong thake don atum, nephi nanglang. Nephi nang thak ke-ong soli lo. Itum bangphli asin lo ne jai bom lo. Ke-ong sob bang. So tame dolo, ilitum Karbi atum tame do kedo lo he. Lake second gate abang lo non mai le dapo. Lele angko atovar keding so lak so lap lo, ingni bang so lap lo. Jo, lapu abang ke hithi na lo. Lapen mela tame do, mela si bilo hadi. Mela pusi pulo dak. Shivaratri hoke hadi. Oh, lapusi dolo, circus lahai tame dolo, film lahai tame paklang lo. Jo, lapu tame. Anke lapu mondir anat si damthupo, lapu inat ala langsun tame paklang po nanglitum aphan hadi. Abang ke a mondir kedam a gate lo, lapen anung thu ke langsun tame dolo. Langsun the-o-e lo hadi, non pen nangthan lo. Lapu ar-e anat si dampo, lapu abang ke sapso mondir kedam atum lo. Non mai lapu langsun asi lang dampo. Lapu tame non ke hithi dopik yo, penang pathepik pu bon lasi. Penang an do dele yo. Kulat mukhan ta hapan ta dolap lo. Bapre, monit te monit lo, neli phi lang tha. Bak der ning ma, la-an vet. An tovar kethe ta. Lasi non abang ke kele po pu jalo yo. Lake mondir heno. Aphrang phai abang lo, sitame non alom kevang bi sitame jak dingpik lo. Bapre, langsun thaka vepin lo yo. Sitame dak si monit bisi ke-ong ong mane langsun atum hadi bisi nangkelang abang ke-ong ong jalo. Lapen si mohor ke-en lok lo yo. Avepin lo langsun ke aphrang kethepik thu la. Abang ke lasi. Dak pen abang ke damthupo pu jalo, hapu hithi anat si dam, si rong hapu nangpaklang po, lapu mela tame bi mati di, hapu nasi nangpaklang po abang ke. Children Park along lo mo pen neli langsun tame paklang lo. Hadak ke bon chek yo dam dam nong le. Lapen neli jirpi atum aphan tame chetong lo, kasi do Aru. Aru aphan kadokave tame chini thai, Aru, hi. Nam to? Non abang ke hithi anat si lo lo. Phang-ok ong lo pen hapu langsun adam lo aduk le ke-ong. Yo, lale nam ho. Laho, laho, laho. Non abang ke dak jirpi aphan chetong lo si, mana no jik jun are. Chinform lapen ne dak kachetongji pu kali. Mane koson chetong lo ne chini dolo, ma non abang jik si long are lo temes. Hey, mo guli dokok the. 80 ma, 100 ma? 80 ma? Oh, pakom, pakom na lo ba. 80 rupees he. Langme. Mane purse do thap lo. Hithi kulat so. Lapen jo dak ke hem hormu lahai dolo, kasu hole pipilone dolo lapen. Dak ke mere jor dokan kelang meso le kulat hadi. Langme-o ma nangpaklang phrui lo. Chelon aret. Lapen dak ke lekroi. Love tame kejor kelang meso soli. Er jongjang lo, er jongjang lo, dolap lo. Wow. Kejui lok lo de. Hithi si nangpaklang re lo, alom sapi hul lahai alom tame nangpaklang. Jo, bhanglaru kenam. Chumepik an. Isi 10 rupees lo. Labang ke 20 rupees pen kethom longpo, halabang ke 20 rupees pen hini longpo. Chumepik an. Try he, try ma bo, try he. Non abang nelitum lapu mela anat si vanglo. Cha ho theklong thai pon nanglitum. Jo. Adung an abang. Kedeng kira techa dolo dong samso hedi, asi dam long lebot. Monit lang thai ke-ong monit muluk jo. lake osomar atum chethap adim lo yo. Akong long long lo. Sana bike parking adim lo, lahai. Ladak bike parking adim lo, setame dundelo nelitum bike. Akur sama nang dia? Ronghangpi. Anke angjirpi amen eh? Susmita anke lapu ke. Oh, ningjirpi sai di bonte. Reels jo, selam pi, kadokave tame chini tahai po alangliphan ke, oh, Aru Ronghangpi. Dak chetong lo yo. Tame name, jirpi do to kolo ma di long re lo. Dak lang bom dak. Photo chiklik bom lang bom. 30 rupees a jalebi lo yo. Ongchu. Aru atum dak chedam lo. Ani nang tam lo, tong 1 o'clock si bang non. 5:30 ni ansi dam. Hello. Oh, non tam non abang ke nelitum jui an jui lo. Non abang dak ong dukan along si yo. Nelitum arong asor. Biryani do lapen pipi lo ong do ke? Chicken fry. Biryani, chicken fry. Ke bi-ok ke. Bi-ok ke. Jo, ke lahai buti lahai dolo, iklap lo tho. Lapen hala chow mokha ta jordi, chowmein mokha he. Non ma iklap lo tho, arni ta kangsam lo po. Si anda kangchir lo non biryani si chupo puja lo yo. Lahelo biryani ke one plate along 120 rupees tho. A-ok thani Karbi Anglong biryani di ko. Aphrang ke Kerala chicken biryani, non abang ke Karbi Anglong biryani. Nang mesen ja, ok thana thepikpik. Itum Kerala chicken biryani pura pura ne. Karbi Anglong asor kebonai to si chome thum na biryani ta. Klo lap yo. Ladak henlo kejor adim abang ke hedi. Lapu mandir lo, mandir pen lapu arvi anatthu. Ajo pen kachini lo nanglitum ke sitame jo. Chicken fry lo. Chicken fry ke lalo. Ek piece along ko-an ha? To ek plate along. Ek plate along tin piece lo. Oh, tin piece along ko-an ha, dam ke? 800. 800. Oh, chome pigi. 800 vet hako. Ko penai lale chonang de. Lapen choro lo lapu neli ong han tame 20 rupees neliphan discount nangpi. Thank you lo de. Oh, ong. Lapen lapu ta lo de. Oi. Tata ne ong lo he, ong sar lo. Ong sar lo. Oh, nang ta malik. Oh. Penap ta vangthupo ko de. Penap ke chicken fry si chopo. Jo lake bi-ok phek to. Chome pigi. Lake fry abang si langme ret. 100 rupees vet tho. Three piece to kethe susuli. Penap vangthupo de ong de. Choro lo ko. 20 rupees discount nangpipo de ho. De oi. Ronghang. Si don atum choro lo kadokave namai laso video nang thorpot lapen pini ke la-an melo a video kejut lo. Lasi pajut kokpo. Chora jun elo kangting kangting lo lasi nelitum tame chedampo puja lo. Lasi laso video jongsi langmesen pulote like non lapen akimi lang atum subscribe non lapen. Mo kaprek a video le chetong lapen share tha kadokave tame de. Yo, Budho atum tame do. Bang alo thoi dampo Budho netum ke. Oi Budho. Dampo. Jejelo. Oh.